núna á þriðjudaginn og mér skilst að það sé bara, verður bara hörku þáttaka þar. Og margir hafveringar sem hugsalega komið hingað til þess að fylgjast með þessum leik? Alveg öruglega. Mér heyrist það bara annað hver maður í bænum ætla að mæta hingað, fara í gegnum göngin. Maður dást af vellinum. Það glæsilegur? Já, miðað af Árbæjarvöllinn, þá myndi ég segja að hann væri stórglæsilegur. Þetta var slæm viðmiðun. Já, það var ekki glæsilegur völlurinn í Árbænum í fyrsta leiknum og maður svona séð velli í ýmsu ásökumalagi. Það er svona rosalega flottir, þeir eru með bindu í hvítum skyrtum og allir gallin á okkur. Það er búin að vera fínir í mörg ár, við viljum bara vera til fyrirmyndar. Þannig þetta er svona sína mönnum að það sé hægt að vera í íþróttum og vera glæðir. Já, einmitt. Eftir hverju eru það að kíkja þeir í Labjörnsson á völlin? Við erum fyrst og fremst að kíkja eftir því að mælingar á merkingum séu réttar, vítategarnir og mörkin séu í lagi, fest niður og netin í lagi og allt eftir því. Nú er þetta fyrsti leikur þannig við þurfum að vera svona frekar vandlátar en ella. Mæla eins út vítategin og marktegin og vítapunktin og svona svo þetta sé allt klart ef á þarf alda þegar kemur í leikinn. Er þetta að kunna þetta hérna á Skaganum? Já, það kunna þetta allir maður þegar ég vildi aldrei að gera neinar athugasendir hjá þessum snillingum. Já, þá er rétt rúmlega hálftími leik og Logi er bara hér undir hotni með kaffibolla. Logi, hvað er að gera þetta? Þú ert að hálta aftur eða eitthvað? Það er leikur á eftir. Það er nú ekkert annað. Það er nú skrýtin tilfinning að vera að koma með þína menn hingað á gamla slóðir. Já, þetta höfum nú fór komin hérna í fyrra og höfum nú leikið gegn þeim í deildabikarnum í tvígang. Þannig að þetta er svo sem ekkert öðruvís en hver annar leikur fyrir mig og mína menn. Það var rosalega rimma sem þú áttu við á henni fyrra í bikarnum. Já, það var mjög skemmtileg og ég ætla að vona að þessi leikur verði engin eftirbátur. Þannig að þú átt vonað því að þetta verði jafnt og mikið slagur svona og barátta, miðið barátta og læti? Ég er alveg viss það að leikurinn verður mjög svona skemmtilegur að horfa á hann og hann verður erfiður okkur, ég er alveg klár að því. Þeir náttúrulega, ef ég þekki þessa menn rétt frá gamall tíða, þá gefa þeir ekkit eftir og byrja að leikja með miklu látum. Þannig við verðum að vera við öllu búnir. Er ég brugga handaði gott kaffi hérna? Já, Áki Vallavörður, nýr áðinn bakari, hann að hella upp á. Hella upp á, gangi ykkur vel. Takk sem við leysum. Já, Óli, þú ert bara í stuttbuxunum og ætlar að vera með? Já. Engi bilbúður á kallinum? Nei, það þýðir ekki neitt. Hvernig leggst þetta í þig? Þetta leggst ágætlega í mig. Já, komið fínt við, það leit nú ekki vel út inn í dag, en það komið flott viður og góða völlur og vonandi bara að fá við skemmtilegan leik. Allir í standi þær? Ekki alveg, en þeir sem að spila eru í standi. Og það þýðir ekki að spyrja þeir eru að spyrja þig um takmarki í þessum leik? Við ætlum okkur náttúrulega sigur þessum leik. Það er alveg klárt. Þrjú stig, það er mjög mikilvægt fyrir okkur að byrja móti vel og við erum unglið og ég held að það hafi mikið upp á framhaldi að segja. Það er ekki margir sem spá okkur sérstaklega góðu gengi í sumar? Nei, það er ekki skrítið. Við mistum fjóra leikreyndustu menn á liðinu í fyrra og höfum ekki bætt í okkur miklu en við höfum nú fengið hérna tvo leikmenn sem eru upprunalega í Skagamenn frá Fylkir og eitt hérna frá neðri deildar liði og hérna höfum svona reynt að spila þetta meira þetta efnum og aðstæðum heldur en kannski fram af honum í sjálfu sér. Og svo við höfum náttúrulega mikla væntingar þá hérna kannski svona má segja að við höfum verið að reyna að stilla þetta í hófi. Það vonandi að spá þér rætist þetta verið góður og skemmtilega leikur. Já, við höfum bara að vona það. Gangi þér vel. Takk. Það er bara 8 mínútur liðnar á leiknum, þannig að FH Vingar fá aukaspyrnu við vallarhelmingi hér. Skagamanna, en þetta gengur ekki upp hjá FH Vingum. Við höfum bara langa sendingu hér, en þarna er skagavörnin þéttust fyrir. Þá verður fljótir fram núna skagamennir, koma alveg á leigi ferð. Ellert Björnsson hér leikmaður með skota löngu færi en ágætlega væri hjá Daða Lárussyni í marki þeirra FH Vinga. Gott færi þegar 13 mínútur rúmar eru liðnar á leiknum. Ólafur Þórðarson og Gunnlaugur Jónsson með langarsendingu og Haraldur Hinriðsson komin í gegn og skot en Daði Lárussyni er besta marktækifæri leiksins. Fá hér Akurnesingar þegar 15 mínútur eru liðnar af leiknum. Mikið tassar í þessu. Sextán myndir liðnar á leiknum, FH Vingar fá aukaspyrnu og það er Arnar Þór Viðarsson sem að leikur hér áfram og sendingin í hotnið á Baldur Bett. Sending fyrir markið og hvað? Og þetta lítur að vera vítaspyrna, nei og FH Vingar halda boltanum, þar munaði litlu og bolti fyrir og mikill hasar í teignum. En skagamönnum tekst að hreinsa hér í lokin. Já, hérna, ég held að
og það er alveg örugg vítaspyrna. Jæja. Leika hér hratt áfram úr L.F. Björnsson. Það er brotið á honum, Davíð Þór Viðarsson. Það er fljótir að taka þetta Akurnesingar. Og hlýtur að koma sending fyrir. L.F. aftur með sendingu. Laglega skalli hjá, laglega gert. Hjörtur Kjartansson með skalla þarna eftir þessa ágæti sendingu frá L.F. Björnssyni. 28 mínútur rúmar linað að leiknum. Mikil barátta. Og Davíð og enn sækja FH-ingar, Hilmar Björnsson, bætist við í sóknina. Hlýtur að koma sending fyrir og gera það hérna. Og skalli, og mark, fyrsta mark leiksins er orðið staðreynd og það skora FH-ingar. Lætti glæsilega sendingu frá Hilmar Björnssyni. Skoraðir hér fyrsta markið og það er hvað? Hver skoraði þetta? Jó, það er Jón Þorgrímur Stefánsson, númer 1. Þegar 30 mínútur rúmar eru liðnar á þessum leik. Já, þetta verður svo köld vaskusa framan í þá Akurnesinga og þeir hljóta herða róðurinn svona á lokakaflanu hér og aukaspilni hérna inn í teginn og hvað gera þeir? Hún í gegn og hér er þeim brugðið og vítaspilna, já! Það vítaspilna dæmt á FH-inga, það var Hjörtur Hjartarsson sem lék hér áfram og ekkert annað fyrir Eyjólf Ólafsson en að dæma vítaspilnu og þar með geta Akurnesingar jafnað þegar 33 mínútur tæpur eru liðnar á leiknum. Og það Hjörtur sjálfur sem að stillir upp boltanum einungis í að tæpum tveimur mínútum eftir að FH-ingar skoraði fyrsta markið og hann getur jafnað hér og skotað það gerir hann og þeir eru búin að jafna skagamenn staðan hér á Akranesi, Akranes 1, FH1 þegar tæpar 34 mínútur eru liðnar af þessum spennandi og skemmtilega leik. Þá voru það síðustu andartökin í fyrri hálfleik í þessum leikir á Akranesi og þar með flautar Eyjólfur Ólafsson dómari þessa leik til leikhlés hér á Skaganum og staðan í leikhlé er þannig að Akurnesingar hafa skorað eitt mark og FH-ingar eitt. Akurnesingar fá hotspilnu réttu mínútu liðin af seinni hálfleik og veðurguður minna hér á sig með rigningarúða síðan kemur skotið og skot og þeir skora hér Skagamann! Nei, en það dæmt af vegna rangstöðu. Þetta munaði nú aldrei slitnu, en sók Skagamanna hefur verið þung fyrstu mínútu þessa leiks. Það séð ekki með löngsending og þeir eru konir Davíð Þór Viðarsson með laglega sendingu hér inn í hornið. Á velgerð, á Jón Gunnar, og sending fyrir. Þeir eru konir hér að koma þér í gegn, þeir eru FH-ingar. Og konir í gegn, eitthvað. En ekkert búið að dæma áframöldu leikur, þetta var dauðafæri, áframöldu sókninn og fyrir en boltinn hér framhjá. Já, hérna, það héldu allir Skagamenn að þarna væri rangstaða, en svo var ekki. 25 mínútur til leiksloka þegar að Akurnesingar fá þessu aukaspilnu, þar Haraldur Hinriksson sem tekur skotið. Og þrumu skot og þeir skora, eða hvað, nei, boltinn rétt framhjá, hvað er þetta? Þvílík barátta hér. Þetta var besta tækifæri Skagamanna nú í seinni hálfleik. 23 mínútur til leiksloka þegar Davíð Þór Viðarsson tekur aukaspilnu fyrir FH. En lægilegt skot, en rétt framhjá, ágætis aukaspilna. Prýðilegt færi hjá FH-ingum og glæsileg aukaspilna hjá þessum unga leikmanni. Þannig að boltan með FH-ingar. Lægilegt sending hér inn á Hilmar Björnsson og hann er með boltan hér hæra megin. Og sending inn á Jón Þorgrím. Og hann með sending á Hörn Magnússon. Og þeir eru að sleppa hér í gegns. FH-ingarnir og Davíð í baráttu. En leikurinn heldur áfram. Og Reyni Leóðsson er boltanum hér. Ekki hér og sending, löng sendingin í teginn. Hörður Magnússon, Gunnlaug Jónsson, engin barátt á myndi þeirra tekja. Þúrur og gæðilegir frekar. Ára Skagamennir, það er hratt sótt upp. Haraldur Hinriksson. Og lægileg sending hér á vinnar. Komin einn inn fyrir og hvað gerir þér skalli? Og mark, glæsilegt mark! Hjörtur Hjartarsson nær forustunni fyrir Akurnesinga þegar 9 mínútur eru til leiksloka eftir stórkostlega sókn þegar Akurnesinga. Staðan Akranes 2, FH 1, frábært mark. Jón Þorgrímur Stefánsson tekur innkasti fyrir FH-inga. Þegar 7 mínútur eru eftir og bolti fyrir markið. Og hvað er að gera þér? Mikil barátta. Og slagur alveg harður. Skagamenn tekst að bjarga boltanum hér. Og svo kemur spretturinn hér. Hjörtur Hjartarsson. En Daði
markmaður þeirra, á, hvað er að gera hér? Og nú getum Hjörtur skorað að lyfta yfir hann, gerir það, en rétt framhjá. Já, hérna, Hjörtur Hjartarsson er aldeilis grimmur í kvöld í þessum leik. Hjörtur, Hákimur Jón, Gunnar, eldsnöggur, en það hengur nærbóttanum hér. Og heldur honum með á, og Hörður Magnússon, tekur hann skotið. En hvað dauða færi hér, Jón? Nei, Jón Þorgrímur Stefánsson. Sannkallað dauðafæri. Þetta er óeigingjarnt við Hörður Magnússon í gafa á hann og framhjá. Já, hérna, þvílíkt dauðafæri. Þá eru skagamenn komnir hér á lokakaflanum. Pálmi Haraldsson. Boltinn fyrir markið, þetta vantar sóknarmennina. Hjörtur Hjartarsson búinn að hafa mikið að gera upp á síkastið. Þetta er náboltanum hér, Agnesi Kandar Unnar með þrumu skot, er rétt! Vá, wow, þvílíkt skot og þvílíkt markvarsla. Það var Unnar Valgeirsson var á maður, sem lét bara vaða hér. En Daði Lárusson varði þetta glæsilega. Og þetta aukaspyrna á þá hér og fljótir að taka þetta nefáingar. Hilmar Björnsson sendir hann ekki bolta fyrir. En hvað ætlar hann að gera? Leikur hér upp. Hilmar kominn á ferðina og sending fyrir markið. Og Freyr með skalla á stöngin og mark! Þeir skora hér og jafna með til nefáingar á síðustu stundu. Ég sá nú ekki bara hvert að vera, ekki leikmaður hérna með 23 sem er alveg óður þetta og þeir jafna með til nefáingar þegar komnar þrjár mínútu fram yfir. Vennir að leiktema. Og það var varamaðurinn Jóhann Möller sem það gerði. Þvílík dramatík í þessu leik. Staðan orðinn Akranes 2, FH 2. Og FH Ungar sækja áfram, þeir eru alltaf bara að sigra hér. Hún er að jafna leikinn og eru konir áfram, Hörður Magnússon. Og þá flautar Eyjólfur Ólafsson dómari til leikloka hér á Akranesi. Það sem að Akranes í sannköllum baráttu leik. Hjörtur Hjartar. Bæði maður skamna, Jón Þorgrímur Stefánsson skoraði fyrra mark þeirra F-hafinga. Þeirra markið á síðustu andartökum þessa leiks skoraði Jóhann Möller fyrir F-há. Lokaústinn, Akranes 2, F-há 2. Jóhann, það er ekki leiðilegt að skora jöfnina markið þegar konar eru hvað 2-3 myndu fram við venjulega leikma? Nei, en svona er leikurinn, það er ekki búið fyrir dómarinn flautar af. Lýstu aðeins fyrir mig hvernig þetta gerist? Já, Freyr fær þarna bolta á fjær og skallar og mjög þröngu færi í stöngina og þaðan besta hann út og ég fæ hann á vinstri löppin og finn hann smá glufu og setja hann ára á milli, ánægilegt. Já, það er skemmtileg tilfinning að sjá hann alveg svífinn inn í. Mjög góð tilfinning, sko. Þetta er kannski ákveðin, já, hefnd fyrir þeir stálu af FH-ingum bikarúrslitaleiki fyrra, þannig að þetta var svona uppgjör smá. Hjörtur, það er svolítið leiðilegt að láta slétta út hjá sér tvö mörg bara með markið þegar að koma með langt frá minni við venjulega leiktíma. Já, og það er óneitilega miklu sættir að mörkið maður telji eitthvað meira heldur en bara eitt stig. En svona er þetta, það er ekki hægt að gráta þetta, það er bara að fara einbyttir sér næsta leik. Þú finnur þig vel í skagaleiðinu núna og ert þið sprækur? Já, mér líður miklu betur heldur en á sama tími fyrra, sko. Ég er miklu betra formi, búin að æfa betur í vetur og er bara allt annað leikmaður heldur en ég var á sama tíma fyrra. Logi, stundum segir mér í fótboltanum að þetta hafi verið hálfgerður grís. Já, það er nú að fylgir öllum góðum liðum að vera heppið. En þetta er svolítið óvenlegt, konar fjóra myndu fram yfir og þið haldið áfram og fáið þetta mark í blálokin. Já, þessi leikir á milli Akranes og FH núna í fyrra og í ár hafa verið svona enda með dramatískum hætti. Við mistum hér niður unnið leik á móti í bikarnum í fyrra og þeir náðu jafna og síðan gerist það sama eiginlega í deildabikarnum þar sem við jöfnum á lokamyndum og vinnum í framlengingu. Þannig að þetta er svona skemmtilegt krydd í þessa tilveru. Völlurinn góður en við erum búin að fá allar útgáfur af vindi og öllum áttum og nú erum komin til bar. Já, þetta er, það er ágæti sínusvörna fyrir hvernig veðri getur verið á Íslandi ef menn hafði ekki átt þessi á því fyrr. Þakkaði fyrir, þetta var spennandi kvöld. Já. Og með þessum orðum þá ljúkum við útsendingu okkar hér frá Akranesi og sendum boltan upp í Efstaleiti.